Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cónibar, 26 tarík, 1 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Bangladec Dhaka cóoror máze hóbor gúa ókkol loiyóre insáni hókkor dháiyor nomainda Miss Yanghee Lee-r hóboror ijlas. Bormar nasákar fucák loiyóre manúic ekzon Bangladecór border guard fulicor átot gireftar. Bormar militari ókkolore sáza diya foribó buli hoói insáni hókkor dháiyor zimmadar Miss Yanghee Lee-r boyan. Hóboror húlasa. Ehón Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkolore Bormar hókumote dé Mog decóitta bácinda ókkole miliyóre Rohingya ókkolore decótti nili zaibólla dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér buli hoiyóre insáni hókkor dháiyor nomainda Miss Yanghee Lee-ye Dhaka cóorot goijjé dé hóboror ijlasor máze hoiyé. Ehón bortoman 2019-or máze Mondu townot asé dé Rohingya gór ókkolore Bormar hókumote dé Buddhist dórmo falon goré dé Mog decóitta bácinda ókkol loiyóre miliyóre asé dé Rohingyar gór ókkolore oin dórai di furai der buli hoiyóre tazarat gorí faiyé dé híano boyan goijjé. Bangladec edde Bormar borderor mazé asé dé zero pointor Rohingya refuji ókkolore yó Bormar hókumote dhoilla bodhoilla kucíc goríyóre dáfaibolla sár buli hoiyóre yó hoiyé. Arkanor máze Arkan Army edde Bormar militari hókumotor dormiyanor máze ódde larái híbar máze decóitta ókkololla bicí hálot hóraf ói aiyér buli hoiyóre ocántir sáte perecani zahér goijjé. Bormar hókumote keci insáni hókkolla dure dé tinnúa maincór edde writer, hóbor gúa Ko Wa Lone edde Ko Kyaw Soe Oo-re dóri raikké dé híanore insánor azadi nái dé híanore mesal diyóre Bormar máze aij foijjonto demokresi kanun boni no aiyé buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye hóboror ijlasor máze hoiyé. Bangladec Koksabazar elaka Badarbon town Bormafara hoó dé híanor máze Bormar nasákar fucák finda manúic uggúare Bangladecór Baluhali border sói BGB ókkole gireftar goijjé dé hían zana giyé. 2017-or máze Bormar hókumote farar bútotti bagi farti dóra forer buli hoiyóre hom abadi Rohingya ókkolore jenosaid hoó dé koum hótom karwai goijjé dé híanor moddima loiyóre Bormar hókumotor militari zimmadar Min Aung Hlaing-ore moddima gorá foribó buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye writer, hóbor gúa farti loiyóre alok gorí dola óiye dé re hoiyé. Arkanor máze hom abadi Rohingya ókkolor uore koum hótom karwai edde maiyafuaindóre ottasari goijjé dé ar gór ókkol furai diyé dé híinor máze Bormar hókumotor militari zimmadar Min Aung Hlaing-or zimma asé buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye boyan goijjé. Zodi hosúr bon ókkolore hosúre sáza no dibar age Rohingya refuji ókkolore wafes ligiyé dé ói tákile hálot ettí aró hóraf ói aibó buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye antaza gorédde híano hoiyé. Hétolla buli dec bidecór tonzim ókkolore hosúr bon ókkolore hosúre sáza donor baade Rohingya ókkol wafes don sá buli hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye hóboror máze boyan goijjé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóbor gín saiyó dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóbor gín aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.